Rebuild and Restore YouTube channel ngaina na en zelte, hiai a video kipost te, midangte khualna na share sawn zelte tungah a masan kipahthu ka hon gen ahi. Hiai khovel i khosakna mun uah i hun zat uh hun thum in khen theih hi. Hun paisa, past, tu hun, present, leh maban hun, future. Hiai hunte gamgi va bawl chet theih hi kei mahleh, mawlchik a i theih dan uh chu hiai dan ahi. Hun paisa i chih chiangin bel i pian apat i hinkhua paisa hun tengteng ahi mai ahi. Tu hun pen ahihleh tua i hun zat lel pen uh chih ding ahi mai dia. Maban hun ding ahihleh i sih ma tan a i maban a i tuah touh leh zat touh ding hun pen ahi. Hun zat siam a poimoh dan leh i hun am tak leh pilvang taka zat ding ahihdan mipil misiamte'n naktakin ana gen ua, i Bible ah leng hoihtakin a kigelh ahi. Hun zat manphat ziakin i hinkhua nuam thei a, zat khelh ziakin i hinkhua genthei leh haksa thei hi. Hinkhua a hun paisa a pilvang taka hun ana zangte'n a tu hun uh leh maban hun uah nuamsa ua. Hinkhua a hun paisa ut dandan a ana zangte'n ahihleh a tu hun uh leh maban hun uah gentheihna a maituah ding uh tam hi. Tua bangin tu hun a pilvang taka hinkhua zangte'n maban ah kipahna leh nopsakna in ana ngak a, tu hun a poimoh dan theiloute adin maban limchi hetlou zel hi. Tunia i sutkhawm ut uh ahihleh hiai ahi. I taksa tu hun a om ahihleh i lungsim bang hun pen ah a om a chih ahi. I taksa omna hun toh i lungsim omna hun a kibang hia? I taksa bel gen sau ngailou in tu hun a om ahihdan i thei vek ua, himahleh i lungsim pen koi taka a om a? Khenkhatte taksa tu hun a om a, himahleh a lungsim uh hun paisa a om mawk hi. Khenkhatte lah a lungsim uh hun hong pai ding a om a, tu hun a om khalou hi. Nang taksa omna mun ah na lungsim a om hia? I lungsim leh tu hun a a om poimoh petmah ahi. Khovel a mi tamtakte a lungsim uh hun paisa ah tang den a, tu hun a a lungsim uh pi tou zoulou uhi. Hun paisa a banghiam hihkhelh khak neihte lungsim apan koih khe zou hetlou a, kisiamtan louhna lianpi toh hinkhua zang den mi tamtak om hi. Koppih neih ma a ut leh da ana thangtat kha, nau sukia kha, khamtheih guihtheih a ana kibual kha, tualthat kha, mi siatna di thil thupi tak hih kha, nu leh pa ana bawl genthei lou kha, lai hoih taka sim hun a ana poimoh ngaih khalou, koppih ana nei khial kha chihte leh a dang tampi tak om ding hi. Hun paisa a hihkhelh khakna ziak a kisik a mahni kimohsa hinkhua zang kitam mahmah mai hi. Taksa pen tu hun a om leh leh lungsim pen tu hun a omsak thei mahmah lou a, hun paisa a lungsim om den mi tampi tak om hi. Hun paisa a gentheihnate mangngilh theilou. Hun paisa a gentheih luat ziakin tua gentheihnate ngaihtuah a, tu hun a khovel nuam taka zat ding lai ngui den leh kingaise den khawngin hinkhua zang uhi. Sum leh pai toh kisai bang a leh hun paisa a neihlouh luat ziak a, tu hun a hauh a hau hi leh leh chil den kha in duh leh ne ngamlou, deih leh lei ngamlou a, hi teptup a khosa den mi bang om uhi. Nidang a neihlouh lai ngaihtuah den a, a kan a val a chil a khosa mi om tham hi. Hun paisa a bawl gentheihna hiam ahihkeileh bawlsiatna ana tuak khate bangin leh tua hun lai ngaihtuah kik kha den sek uhi. Nasakna hiam, thangpaihna hiam ahihkeileh phuba lak utna khawng a kidim bang om a, hinkhua kipahna ding lam mu thei khollou in lungsim hun paisa omsak kha den uhi. Hun paisa a nopsaknate ngaihtuah den. Khenkhat lah hun paisa a hun nuamte ngai kik vungvung a om bang leh om tham hi. Innkuan kim taka khosak lai hun ngai ngoihngoih a, ngui zen a om leh om a, khenkhat lah zawlluite toh hun zat laite ngai kik a lungsim mumal lou zen a om bang leh om a, midang khenkhat lah hauhsak lai hunte, khovel utdan tawk a pal lai hunte ngaihtuah den leh om hi. Lungsim maban hun di lam tung den. Mi khenkhatte lah maban di chauh ngaihtuah in a lungsim uh hun hong pai di hunte chauh ah om hi. Hiai dan mite ahihleh hun paisa leh a tu hun ua a gentheih mahmah ziak ua maban a nopsak sawm a nasataka pangte hi ut mahmah uhi. A tu hun ua duh leh ne ngamlou, deih leh lei ngamlou, guhtui kangzen a pang a maban di chauh buaipih mi leng om uhi. Hiai dan miten a hun lui uh ngaihtuah kik ut khollou ua, a kan natna omlou chi in hun lui buaipih in nei khollou vanglak uhi. Lungsim tu hun a i omsak ding ahi. Tuni a i gen ut tak ahihleh tu hun ahi. Hun paisa lah lak kik a bawl kik theih hi nawnlou a, hun hongpai ding leng chep lawk theih hilou ahihmanin, i thuneihna i suah theihna hun omsun chu tu hun ahi. Huaiziakin tu hun pen ei adia hun poimoh pen suak hi. I taksa leh i lungsim a omna mun leh hun a kibat louh chiangin a thuaktu chu i taksa leh i lungsim mah hi uhi. Khenkhatten lungsim chidamlouhna neihlouh ua, khenkhatin taksa damlouhna neihlouh thei uhi. Lungsim leh taksa a tonkhawm helhel chiang un ahihleh lungsim hi in, taksa hileh chidam in, huai in gah hoih leng hon suang ahi. Hun lui ngaihtuah kik ngeilouh di chi i hi kei a, mihing i hihmanin hun lui ngaih hun kinei chiat mah ahi. Hun lui ngaihna chang theilou i hihleh bel a buaihuai lam kihi chihna chu ahi. Khohun hong kikheng chiang leh tungsol kha hong tan chiang bangin hun lui kiphawk kit chiat sek hi. Hun lui ngaih hun a om ding mah ahi. Ahia, hun teng a hun lui buaipih a neih ding hilou ahi. I lungsim pen hun lui a a tang det chiangin i tulai hun ngaihtuah theilou a, tua banah maban hun ding ngaihtuah khalou ding chihna suak hi. Huaiziakin hun lui a i lungsim a pai kik khak hun chiang a a hun tan i theih a, tu hun a a kik hun i theih ding ahi. Ngui taka hinkhua zang a kipak theilou i chihte, a lungsim uh hun paisa a omte hi ut mahmah uh ahi. Hun paisa ngaihtuah kik a khase den, kingaise den, kap den a om pen i tulai hun leh i maban hun ding nak taka sukha hi ahi. Hun paisa mangngilh bilbel ding chihna hi zenzen lou ahi. Mihing i hi a, i lungsim a thil omte thaimang mawk theih hilou ahi. Mobile leh computer memory i clear dan a mihing lungsim clear theih hi mawk lou ahi. Huaiziakin i lungsim pen hun lui a a va pai hun leng om tham ding mah ahi. Ahihziak a hun lui a i lungsim a om det louh ding ahi. Hun paisa i lungsim a om det pen i tulai hinkhua leh maban hinkhua dia thil poi petmah hi ahi. I niteng nate ngaihdau theih a, tu hun a a nopna di teng lamang a maban di leng ngaihtuah hetlou a om khak baihlam hi. Huaiziakin hun paisa gentheihnate, hehnate ahihkeileh nopsak luat hunte, hihkhelh khakte ngaihtuah tam sawm louh ding ahi. Hun paisa a hihkhelh bang hiam poi na sak luat a om a leh leng, Jesu na hondampa dia sang na hih leh, na hihkhelh teng hon ngaidam khinta ahihmanin, nang leh nang leng na kingaihdam ding ahi. Mahni leh mahni kingaihdam theihlouh pen thil lauhuai mahmah ahi. Pathian deihdan leng hilou ahi. Jesu in a hon ngaihdam khit nung a, ei leh ei kingaidam theilou chih pen Pathian ngaihdamna i kikoppih louh ziak hi kha thei ahi. Mahni leh mahni kingaihdam louhna ah mi tampi awk ua, hiai koltanna apan suahtak i tup tinten ding ahi. Tua banah, maban hun ding khual lou zen a, lungsim maban hun chauh a om a, tu hun taisan kha i hih leh thil poi mahmah hi zel ahi. Maban ding ngaihtuah luat ding mah ahi. I nekzonna ding, i khosakna ding, inn leh lou ding ngaihtuah ding mah ahi. Ahia, maban chauh a i lungsim a om leh tulai hun zang kha ngeilou ding chihna suak ahi. I lungsim pen hun tamzaw i tulai hun a i koih ding ahi. Tu hun pen a nuam thei pen a i zat sawm ding ahi. Maban i khual kawmkawm a tu hun a leng nop i sak theihna tantan a life i enjoy ding ahi. A se lam hilou a, a hoih lam a khovel i enjoy sam ding ahi. Bible in leng huai mah ahi a deih. Pathian deihdan toh kituak a, tu hun pen zat a, tu hun a Pathian vualzawlna i donte, i hamphat dante, Pathian hon ompih dante sut zel ding ahi. I duh leh deih a om a leh leng chil luat tentun lou a khosak ding ahi. Maban khual lou ding chihna hi zenzen lou. Tu hun enjoy lou zen a maban khual ding hilou ahi. Maban ding thei khol lah ki om lou. Sih hun ding thei lah ki om lou. Huaiziak a tu hun a Pathian vualzawlna i don dandan a khovel nuam tak a i zat sawm ding ahi. Tuni'n nang ana ki en sin in. Na taksa tu hun a a om lai in, na lungsim koi tak a a om a? Hiai video midangte khualna i share sawn theih leh kipahhuai mahmah ding. Toupa'n hon ompih chiat hen.